Ағбан пилтірі аймааның 100 чыллығ пайрамына полған на аалның улуғ-кічіг чоны нинҷе пар кӱснең тимненген. Ӱлӱкӱнге турғысхан тураҷахтарны аалҷыларның халас туснаң удурлааннар. Столларға хайзы даа чиистең аймағын паза иң артығын саларға кӱстенген. Пу муниципальнай пӱдіс республикада чон санынаң сабланча. Ағбаннаң хости чатхан аалларда аймах тілліг чуртағҷы саны халғанҷы чылларда матап ӧс парыбысхан. Олар пайрамға килген улусты кибір чозахтарынаң хынып таныстырғаннар. Ағбан пилтірі аймаанаң сыххан Доможаковтар кибірлі тадар иб турғызып, постың родын 12 уяа читіре чарыт пиргеннер. Иргі пістің карта кӧргенде, мының алнында пу сол саринаң Ағбан суғдың, кӧріңер, нинҷе улус Томаҷахтар полғаннар. Мының алнында Томаҷахтар олар пай полғаннар. Аның, сірер пілчезер, хаҷан аалда, улуста иң пайы, аның адынаң улус адалча. Пірҷік Доможаков, ол 100 азыра мының мында пеер кӧзіп, малларынаң хада киліп, аттарынаң хада киліп, анда читпеҷең праздникке чир, малларны азырирға. Пеер киліп, анда конкуренция чох полҷаң. Аның малы хайда даа саны ӧзібіскен. Ағбан пилтірі аймааның улуғ-кічіг чуртағҷыларын улуғ пайрамнаң алғыстирға республиканың ӱлгӱ кізілері ӧнетін кил парғаннар. Ӧӧн хайығ аалларда тіспен тоғынып, хоныхты тиліткен улусха салылған. Аал чӧптерінің пастарына, ӱгретчілерге, имҷілерге правительствоның, Ӧӧркі Чӧптің сыйыхтары читірілген. Ідӧк муниципальнай пӱдістің 100 чылына танығлығ медальлар тимнел парғаннар. Андағ сыйыхха 100 кізі турысхан. Иирде тиксі хазна саблығ артисттер улуғ концерт пиргеннер. Наталья Табакова, Мария Добрынина, Антон Новожилов, хабарларға.